Амар мэндэ, хүндэтэ лама санаартан. Үдэшын амар мэндэ, холоһоо ерэһэн айлшад, түрэлхид, нютагаархид. Шандали нютагай агуу ехэ хүн болохо Долгин гэгээнэй 120 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан доншод хурал, Мянган зулын хурал үнгэрһэнэй найр наада эхилхыемнай зүбшөөгыт. Долгин гэгээнэй нангин һүлдэтэ хохюуһан субарган нээлтын баяр ёһололой ехэ уншалга 2009 оной июниин 13-да эмхидхэгдэһэн байна. Мүнөөдэр субаргын арамнайлагдаһаар 2014 ондо болоһон хэдыдэхи уншалга болобо гээшэб, мянган зула бадараагдаа, мянган тахил соо аршаан, мүнхын аршаан табигдаа. Үргэл мүргэлэй балин табигдаа, гороо хэлгэн маани мэгзэмүүд уншагдаа. Буянта һарын туршада хэгдэһэн үргэл, буян үйлэдэлгэ 100 дахин арьбадхагдадаг гэжэ хэлсэдэг. Тиимэһээ нэн түрүүн Долгин гэгээнэй нангин шүтөөнэй хохюуһан субаргын уншалга бүтээһэн лама санаартанда баяраа мэдүүлье. Мүнөө энэ Буддын шажанай заншалта Санхын Забайкалиин хизаарта Дид Хамба лама Сэрэн Дондогбаев, Агын Даша Хүндэблиин дасанай шэрээтэ лама Бадма Цыбиковта гээшэ баяраа мэдүүлээд, мүнөө тайзанда Артур ламые уряабди. Гэхэдэ, мүнөөдэр иимэ һайхан үдэр, доншод хуралнай хурагдаа. Тиигээд номой ёһоор бүхы юумэ бүтээбди, аршаанда хуу хүртөөбди, бороо юумэ орожо, тэрэ сабдагай бурханай тэрэ юундэ адиста хүртэжэ. За, тиигээд эндэнээ саашаа энхэ элүүр ябаарагты гэжэ, буянтай хэшэгтэй гэжэ. Тиимэ юумэ хэлэхэ юм би, хэлэхэ һанаатай байгааб. Тиигээд буян юумэ хуряажа ябаарагты гэжэ. За, саашаа. Уншаад үгөөрэй танда. Шандали шэн далай. Шэн гэжэ үгэ элдэб хэлэндэ нэгэл онсо удхатай. Оршуулбал, святой, священный, крепкий, божественный гэһэн удхатай. Шэн гээшэмнай манай Шандалиин эрдэмтэн манай эрдэмтэн Лубсан-Доржи Шагдаровай толи соо харахада, шэн гэжэ үгэ слово, обозначающее высшую степень идущего за ним глагола, сказуемого, принадлежащего гэжэ бэшээтэй байна. Тиимэһээ далай гэжэ танда өөһэдөө хуу мэдэнэ гээшэт даа. Энэмнай тон үндэр юутэй, нэрэ зэргэтэй хүнэй нэрэ тэмдэглэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд тиигэжэ манай һургуулиин буряад хэлэнэй багша Табадоржо Цыденович Дашицыренов бидэнэй һургуулиин ябахада ойлгуулдаг һэн гээшэ ааб даа. Гансата буряад хэлэнэй дүрим гуримуудые бэшэ, нугарал һубарилнуудые зааха бэшэ, харин нютагай олон домогуудые, түүхэнүүдые, үльгэрнүүдые хөөрэдэг. Зарим нэгэнэй тоомоо таарахада, тиигээд дүтэлөөд, духаһаань үһыень үрзэгэнүүлхэдэ, толгойдоо гэнтэ солоохой нээгдэжэ, Шандалиин домогууд. Илангаяа бартай һүртэй эрдэнитэ баабай, эжы гэһэн суутай, элбэг баян эрдэниин зүйл болошо баялигтай, эхир шэнги адлихан баруун үндэр, зүүн үндэр гэһэн эжэл хоёр уула нютагай Бора гүбээнүүдэй дундаһаа гэнтэ үндыжэ бодоһон мэтэ бодохош. Зэ, тиигээд иигэжэ лама санаартанда, айлшадта ямар нютаг ерээд байһанаа ойлгохые оролдогоб, хэлэбэ гээшэб. Тиин мүнөө одоошье энэ найр нааданай гол шухала хабаадагшадай танилсуулха саг ерэбэ гэжэ һананаб. Хүндэтэ нүхэд, угтагты. Буряадай арадай артист, бүхы дэлхэйгээр мэдээжэ дуушан, дуу хатарай «Байгал» театрай солист Бадма-Ханда Аюшеева. Буряадай арадай артист, элдэб янзын хүгжэмэй зэбсэг наадахурһаа жэгтэй жэнхэни аялга гаргадаг Балданцэрэн Баттувшин. Мүн лэ «Байгал» театрай, «Байгал» дуу хатарай театрай хоёр солистнууд, Мүнхэ-Бата Мункуев, мүн Бутидэй Дондок-Сэрэн. Мүн лэ энэ мүнөө найр наадыемнай нээхэеэ байһан Буряад Агын тойрогой этно бүлэг «Түбэргэн». Алхана буурал баабайнгаа алдарта үндэр нэрыень үеын үедөө магтан. Этногруппа «Түбэргүүн». Халуунаар угтая, этнобүлэг «Түбэргүүн». Хүндэтэ айлшад! Мүнөөдэр энэ үдэр ехэ һайхан хэрэг бүтээжэ байнабди. Юундэб гэхэдэ, Долгин гэгээмнай байгаа һаа, 120 жэлтэй байха байгаа бшуу даа, юбилейный год. Тиигээд байхадань 2004 ондо манай нютагта энэ Дольдын гэгээндэ хабаатай субарга нээгдээ. Тэрээндэ тон ехэ ударидалга манай ахай Табадоржо эхилһэн байна. Энэ субарга бодхоогоод байхадаа, 4-5 жэл болоод лэ ходо дуншад хурал хураха хэрэгтэй. Энэ хуралнууд бүтээгдэжэл байдаг. Мүнөөдэр дүрбэдэхи уншалга бүтэбэ. Тиигээд байхада энэ жэл мүн простой жэл бэшэ байна, юбилейный, 120 жэлэй ой болоод байна. Тиигээд хадаа бидэ иигэжэ нэгэ бодолго бодообди. Юбилейный жэл болоо хадаа нэгэ жаахан ном гаргаха байгаа юм гүбди даа гэжэ. Тиигээд энэ бодолоо бэелүүлжэ шадаал хабди. Тиигээд байхада нэгэ богонихоноор яагаад энэ ном бүтээбэ гэжэ хөөрэжэ үгэхэ һананаб. За, энэ ламамнай хадаа бага балшар наһаниинь энэ нютагтаа үнгэрөө. Саашаа ламарын дасанда олон жэл, 10 гаран жэл һургуули хэжэ, ехэ лама боложо ерэһэн юм шэнги даа. Тиигээд Ага нютагта, Агынгаа дасанда, Гүнэн дасанда удааншье хүдэлэнгүйгөөр, хатуу сагай болоходо хилэ гаража, гаталжа ошохо баатай болоһон байна. Тиигээд хилэ гараад байхадаа Шэнэхээн нютаг ошожо, нютагжажа, үшөөшье хатуу саг лэ боложол байгаа, үргэлжэлжэл байгаа. Хойноһоонь мүрдөөншье боложо байгаа. Тиихэдэнь Шэлын голдо ошожо түбхинэһэн байна. Тэндэ шэнэ дасан барижа, олон соратнигууд, олон ламанартай, олон жэл тэндэ хүдэлһэн байна. Энэ ном бишыханшье ном һаа, ном гараа. Баяртай байнабди. Тиигээд энэ ном бэшэхэдэ бэлэншье бэшэ байгаа. Юундэб гэхэдэ, энэ ламамнай нютагтаа байгаагүй ха юм даа. Тиихэдэнь номнай юунһээ бүридөөб гэхэдэ, хүнэй хөөрөөнһөө, хүнэй хөөрөөнүүднай юун бэ гэхэдэ, эндэхи манай нютагай байха зонууд хуу мэдэхэ зон бүхы юумэеэ хөөрэжэ хэлэжэ үгөө. Тиигээд Шэнэхээн нютагай олон зон бидэндэ туһалаа байна. Тэрэ хэд бэ гэхэдэ, ехэ баряашан Пагма абгай гэжэ байха. Олон, олон жэл хадаа энэ манай Ага тосхон Улаан-Үдөөр ябажа, бүхы ехэ аргаа хэжэ үргэлжэлүүлһээр зандаа. Тэрэ хүн хадаа манда Лэгшэг ламын олон гараһан номуудай, ламанар тухай номуудые асаржа, хуушан монголһоо оршуулжа, юун, информаци, материал үгэдэг. Тиигээд байхадаа Нума абгай гэжэ байна. Тугаар дээдэ субаргада тон һайханаар үгэеэ хэлэжэ, найжамни байһан гэжэ, ямар гоё дуугаа дуулажа үгөө гээшэб манда. Нума абгай, бодоод, зондомнай харуулыт даа өөрыгөө. Альгаа ташая. За, саашань хадаа эндэ манай Агын буддийскэ академидэ хэн хүдэлдэг? Жамбал багша гэжэ суутай багша бии. Тиихэдээ энэмнай өөрөө ехэ эмшэн. Хитадта бүхы ехэ дээдэ һургуули дүүргэжэ, эмшэн боложо гараһан хүн шэнги даа. Бодожо, бодожо бэеэ харуулагты. Тиигээд энэ багшамнай хадаа ехэ ажал хэдэг. Буддийскэ академидэ тэрэ бүхы эди шэдиеэ, бүхы мэдэхэ юумэ заажа үгэдэг. Тиигээд Шэнэхээнскэ ассоциациин ноён. Тиихэдээ музей юухэн соогуур ехэ стенд юумэ хэһэн. Тэрээн соо Шэнэхээнһээ ерэһэн буряадууд тухайгаа, тэрээн соо Дольдын гэгээмнайшье байдаг. Тиимэ хуу барисаатай зонууд байнабди. Эдээнһээ гадуур тэрэ Шэнэхээн нютагаар ябахадаа бидэ дасанда орожо һонирхоо һэмди. Тиигээд энэ поколениемнай ехэ ондоо болоно бшуу даа. Манай поколениин үедэ тэрэ ламыемнай мэдэхэ зон ехэ хомор. Тиигээд байхадаа опять лэ тэрэ тиигэжэ дуулаа һэмди, тиигэжэ хөөрдэг лэ һэн гээд лэ, бага багаханаар лэ информаци суглуулаалди даа. Тиигээд энэ харин барисаамнай, энэ буян гээшэнь ехэ бшуу даа, хэһэн юумэниинь. Тиигээд энэ Шэнэхээнһээ ерэжэ, нютагһаа ерэжэ, манай энэ субаргада үргэжэ мүргэжэ эхилээ бшуу даа. 75, энэ 15 ондо Жигмитов, Түмэнэй Жигмэд гэжэ хүбүүн хоёр зээ басагадаараа ерэжэ, энэ субаргадамнай үргэжэ мүргэжэ ошоо. Тиигэжэ хэлүүлнэбди, яанабди гэжэ уже иимэ холбоон үнинэй эхилшэһэн. Тиигээд мүнөө саг болоод байхада, үни сагшье үнгэрөө һаа, хэһэн хэрэгынь ехэ байна. Тэрэмнай ехэ эди шэдитэй нютаг соогоо хөөрөөнөөл би хөөрэнэб. Ехэ эдитэй шэдитэй, ехэ аргашан хүн байһан. Тиигээд саашань тон сэсэн байһан гэнэл даа бүхы юумэндэ. Бүхы ажалда тон сэсэнээр юумэ хэлэдэг байһан гэнэ. Тиигээд ехэ ухаатай, шанга хоолойтой, гоёор уншалга уншадаг, ехэ эрдэмтэй хүн байһан байна. Тиигээд тэрэ нютагта ехэ хүндэтэй хүн болоһоноо боложо, бултыемнай нэгэдүүлжэ, энэшье маанадай буряад, Шэнэхээншье буряад нэгэдэжэ, шүтэжэ үргэжэ байна ха юм бидэ даа. Гэгээнэймнай хэһэн буян ехэ байна. Буян харагдадаггүй байна. Буян гээшэмнай мартагдадаггүй байна. Мүнөө болотор бүхы зон һанажа, мэдэжэ, үргэжэ, мүргэжэ ябанабди. Тиигээд «Энэхэн» номдомнай тон ехээр туһа хэһэн манай редактор Баяр Дабаевич гэжэ урдамни һуужа байна. Бодожо бэеэ харуулагты. Энэмнай ехэ бэрхэ хүн шэнги даа, грамотный хүн. Музейдэ ажал хэдэг, журналист ябаһан, редакторнай. Тиигээд бүхы нютагайнгаа зондо, түрэлхидтөө, булта «Энэхэн» номдо хэн туһалааб, ехэ баярые хүргэнэб. Бэрхэт даа, һайнт даа гэжэ. Бүгэдэ утаан наһатай, удаан жаргалтай ябаял даа гэжэ хэлэнэб. Зай, Сэрэн-Дулмагайда баярай мэдээлые. Сэрэн-Дулма Базаровна мүнөө Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг. Цыбен Цыбенович нүхэртэеэ хоёр үхибүү хүмүүжүүлжэ, гарыень ганзагада хүргэжэ, хүлыень дүрөөдэр хүргэжэ, мүнөө дүрбэн ашатай болонхой, баян жаргалтай ажаһуудаг, энэ суджок гэжэ арга хэдэг шэнги даа Улаан-Үдэ хотодо. Бүтидэй Дондог-Сэрэн. Би байжа яа. Угтая халуунаар. Лхагсаран. Халуунаар альгаа ташая. Мүнөөдэр Шандал нютагта түрүүшынхиеэ хүрэжэ байнаб. Тиихэдэ мүнөөдэрнай аргагүй ехэ удха уулгатай үдэр боложо байна. Ехэ буянтай, үйлэ хэрэгтэ ерэжэ оролсооб, хабаадалсааб гэжэ һанаха байнаб. Тиигээд энэ нютагай танда бүхы аха дүү замадта бүгэдэндэ бүхы дэлхэйн һайн һайханиие хүсэнэб. Бултандаа одоол һайн һайхан ябаял даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд «Буряад аяга» гэжэ дуун. Энэхэ руу дайраал даа. Энэхэ руу гүйдөөд. Түрэһэн үдэрынь харахада эли байдаг байгаа. Рождённый на Якутской конституции. Зэ, Бутидэй Дандаксэрэн хоёр дуу гүйсэдхэбэ. Үшөө дахин альгаа ташая. Багшын ажалай ветеран, РСФСР-эй арадай гэгээрэлэй отличник, уран шүлэгшэ Дабадоржо Цыденович Дашицыренов мүнхэ хүбүүнтэеэ, ашатаяа, мүн олон түрэлхидтэеэ долгин гэгээнэй хүндэлэлдэ субарга бодхоохо үүсхэл гаргахадань, нютагай болон колхозой дарганар уг зорилгыень дэмжэһэн һэн. Шандали нютагай захиргаанай талаһаа зондо мүнөө үгэ үгэхэ дуран хүрэнэ, тиигээд нэн түрүүн би өөрыншье энэ хэмжээ ябуулгада өөрын хубитаяа оруулхам, бэлигтэ Ильич, нэгэ хэды хүлеэгээд байгаарайгты. Дабадоржо Дашицыренов, «Ууланууд». Огторгой тулан орьёлон ургаһан, одо адлихан эхир үндэрнүүдни үзүүртэ хурса үзэсхэлэн оройнуудаараа үнжэгэн сагаан уула сүүмэлнэд. Үни урдын үльгэр домогто үбһэн буурал үри үндэрнүүдни холо ойроһоошье шэртэхэдэм, хэтэ мүнхэдөө хүхэрэн харагдана. Угаа тайлбарита удхата дүрсэнүүдээрээ улад зоной ухаан бодол татана. Урад һайхан уула хадануудаараа урда сагайнгаа үльгэрнүүдые домоглоно. Эндүүтэй һаналыем элидхэн тододхожо, эрдэни зэндэмэниеэрээ эгэрлыемни гагнадаг. Ухаан бодолыемни уйдхарһаан зайлуулан, урма зоригойм дуулан бадаргадаг. Хашан гасал Даша Дондог, зүүн үндэр, баруун үндэр, абьяас бэлигээр оюутанаа үршөөдэг, арадта алдаршаһан агуу ууланууд. Энэ хадаа манай багша Дабадоржо Дашицыреновай шүлэг «Ууланууд» гэжэ нэрэтэй. Мүнөө бэлигтэ Ильич Цыденовтэ микрофон барюулхамни. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ айлшад. Мүнөөдэр иимэл орой сугларжа, эндэ зугаалжа наадажа байна бшуу даа. Но зугаалжа наадахын урда субаргада ошожо, булта уншалгада байгаа бшуу даа. Энэ ехэ уншалга долгин гэгээндэ зорюулагдаһан, манай нютагта гараһан тиимэ ехэ номтой байһандаа булта ехэ баяртай байнабди. Иигээд энээхэн ябуулга гээшэ, энээхэн бэлэдхэлгэ, бүхы энээхэн хэрэгүүдынь мүнөө болотор хаража, мэдэжэ, дамжуулжа байһан Мүнхэ Дабадоржо ахайн, Мүнхэ хайтан Дабадоржо ахайн бүхы ехэ хэрэгыень, бүхы ехэ хүндыень, бүхы ехэ ажалыень даагаад ябаһан, мүнөөдэр иимэ ехэ мероприятие эдэл зонууд организовать бшуу даа. Тиихэдэнь мүнөө нютагай захиргаанай зүгһөө ехэ гэгшын баярые хүргэхэ байнабди эдэ зондоо. Тиигээд тиимэһээ иимэ хэрэгнай ганса нэгэ хүнэй хэрэгээр бүтэдэг бэшэ, бүхы нютагай хүсөөр, бүхы округто байһан түрэлхидэй хүсөөр бүтэгдөө бшуу даа. Тиимэһээ бэшэндэнь, бэшэндэнь баярые хүргэнэбди. Тиигээд иимэ һайхан үдэр нютагайхидта юун гээшэб даа. Арбан ламанар һуужа ехэ маани уншаа бшуу даа. Уншаһанайнь һүүлээр сэдьхэл баян тэниин болоно бшуу даа бултанаймнай. Тиигээд энээнэй һүүлээр гээд эндэ сугларжа, стадион дээрэ иимэ гоё наада хаража байхада, түрүү дээгүүр байһан артистнууд ерэжэ манда наада харуулна бшуу даа. Тиигээд энээнэй һүүлээр барилдаан, һур харбаан, үшөө бэшэ бэшэ нааданууд болохо, хабаадалсаарайгты. Тиигээд иимэхэн гоё наадаяа һайнаар, яарангүй ябуулая даа. За, һайн байгты, нютагайхид. За, энэ хадаа нютагай захиргаанай толгойлогшо Бэлигтэ Ильич. Тиигээд энэ холын хотоһоо нютагаа бусажа ерээд, иигээд харахадамнай, иигээд лэ Шандали нютагнай яһала хүгжэжэ байна гэжэ хараха байнабди, яһала харгынууднай заһабарилга хээтэй, гэрнүүднай шэрдээтэй. Энэ стадионнай харахадам, хэдэн футбольно полинууд яһала энэ баханаа табяад, воротанаа табяад байна гээшэб даа. Зэ, тиигээд лэ энэ тайзан дээрэ найр наадаяа үргэлжэлүүлэе. Манай Ага нютагай хүбүүн, «Байгал» дуу хатарай театрай солист Мүнхэ Батомункуев. Угтая. Үдэрэй амар мэндэ! За, һайн зугажа байнат гү? За, мүнөө танай анхаралда иимэ наратай, бороотойхон аадар тугааралжа байһанда «Амаргы хэшэг» гээд та бүгэдэндэ зорюулнаб. Наһан залуу бэеэ сүлөө. Халаада сэсэг ургаа, халаама набшаа урдан дэлгээ. Үндын сэсэгүүд талын сэнхир баглаа. Үһэнэйнгээ инагай улас эсэгэр хэшэг бэлэй. Сэсэгэй номин гүрлөө, сэлмэг нюдыш гэрэл болгоо. Урматай сэдьхэл һанаа тулсажа шамтай хүхин һэргээ. Үндын сэсэгүүд талын сэнхир баглаа. Үһэнэйнгээ инагай улас эсэгэр хэшэг бэлэй. Ута наһатай, удаан жаргалтай, хадаа олон дээрээ олон боложо, ерэхэ бүри ехэ боложо, ута наһатай гээд лэ саашадаа ябахатнай болтогой. Наранай бэшэ халуун, наһан залуу бэеэ сүлөө. Амарга шарга заяа, ажамхан ногоон түбиин дэлхэй. Үндын сэсэгүүд талын сэнхир баглаа. Үһэнэйнгээ инагай улас эсэгэр хэшэг бэлэй. Улас эсэгэр хэшэг бэлэй. Мүнхэ Батомункуев! Браво! А мүнөө танай анхаралда эндэхи бүхы байһан абгайнарнуудта, буурал толгойтой абгайнарнуудта «Гоохон хатан» дангина та бүгэдэндэ зорюулнаб. Хаража байгаа, батарейнь дуусаа. За, хамта дуулая. Гараа дээшэнь үргөөд, хамта дуулая. Таарашаад, таарашаад, таарашаад. Арбан сагаан хургын шэнги адхада дүүрмэ гурьяалаа, алаг эреэн зүрхыеш эдир дуутай гужарлаа. Тохон хатан дангина, гоё шожон эрлэнтэй, юрын гаруу зан бэшэ. Юрын шиидэр сэгнэнтэй. Батомункуев. Бүхы Шандалиин эндэ байһан, айлшалһан эхэнэрнүүдтэ зорюулагдаһан гээшэб даа. За, мүнхэмнай хүгшэн абань, Мүнхын хүгшэн абань Бадмажаб Батомункуев Гэсэр тэмсээндэ «Алтан горголдой» гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Мүнхын абань Барас Батомункуев «Амар сайн» ансамблиин солист байһан гээшэб даа. Үшөө дахин альгаа ташая, Мүнхэ Батомункуев. За, Долгин Гэвэев гээшэмнай хэн байгааб гэхэдэ, нэгэ иимэ жэшээ харуулнаб. 1929 ондо Москвада үнгэргэгдэһэн буддын шажантанай ехэ хуралда Агван Доржиевтай суг хамта Долгин гэгээн хабаадахадаа, Буряад-Монголой АССР-эй түлөөлэгшэдэй толгойлогшо, мандатна комиссиин түрүүлэгшээр ябаа һэн. Энээн тухай мүн бусад Шэнэхээн нютагта яагаад ажаһууһан бэ, мүнөө Жамбал багшаа хөөрэжэ үгэхэнь. Наашаа тайзан дээрэ гарахыетнай уринаб. Эрхим хүндэтэ Шандали нютагайхид, холын айлшад, та бүхэниие мүнөөдэрэй Долгин гэгээнэй 120 жэлэй һайн үдэрөөр Шэнэхээн нютагай бүхы арад зоной зүгһөө үнэн зүрхэнһөө хани халуунаар амаршалжа байнаб. Мүнөөдэр хадаа ехэ буянтай һайн үдэртэ хэды нютагһаа хэды зон ерээд, ехэ һонин уншалга боложо, зоной ехэ сэдьхэл тэнюун байха ёһотой. Тиигээд саашаа Долгин гэгээнэй тухай манай нютаг, Шэнэхээн нютагта анхан 30-аад онуудта ошоһон байгаа. Шэнэхээн нютагаар дасандамнай ехэ буянта хэрэг хэһэн, олон зондо ехэ һургаал, ехэ номнол табидаг байһан. Саашаа 30 гаран ондо Шэлын голдо ошоод, тэндэ ехэ олон дасангуудаар ябажа, буянта хэрэг хэһэн байна. Саашаа Үбэр Монгол, Хүхэ хото, бүхы Монгол угсаатанда ехэ буянта хэрэг хээд, мандуутай ехэ энэ Ород гүрэн, Хитад гүрэнэй арад бүхы монголшуудта ехэ буянта хэрэг хэһэн гэжэ энэ мэдээжэ байна. Энээнһээ хойшо иимэ ехэ ажал хэжэ, танайхинай нютагай тон түрүүн Табадоржо буряад хэлэнэй багша үүсхэһэн гэжэ би дуулаһан би. Тиигээд манай 90-ээд ондо Шэнэхээнэймнай Данзан Дооромбо Ага нютагта ерэһэн байгаа. Тиигээд Данзан Дооромботой Табадоржо нүхэр танилсажа, тиигээд уриһан байгаа. Тиихэдэнь энэ Шандан нютагта ерэжэ, бумба нюуһан гэлсэдэг. Тэрэнэй һүүлээр лэ Агын дасанай шэрээтэ Золто лама ерэжэ, саашань үүсхэһэн. Тиигээд саашаа Агын дасанаймнай олон ламанар ерэжэ, саашань энэниие бүхы энэ Агын округ, Улаан-Үдэ бүхы ниилэжэ, саашань энэ ажал ябуулжа, хэрэг бүтээһэндэнь бүхы Шандан нютагай арад зондо үшөө дахин амараа хүргэнэб. Тиигээд лэ саашаа бүхы энэ хэрэгнай иимэ, бүхы түүхэ хуу хөөрөө, саашаа хэхэ болоо бидэ бүхы энэ Шэнэхээн, энэ бүхы түрчи Улаан-Үдэ энээнтэй ниилээд, энэ ажалаа саашань, үшөө саашань энэ иимэ һайн үдэр болохонь хабаадахабди. Иигээд саашаа энэ хуралда хабаадаха гээшэнь ехэ удхатай. Тиигээд саашаа бидэ яахабди? Һайнаар ябахын түлөө олоной одон ехэ, бүгэдын һанал хүсэтэй гэжэ бултадаа бодожо, өөртөө хүрэхэ буян олоод, үри бэеэ, аша гусаяа һайнаар ябаха болтогой гэжэ үреэнэб. Зэ, Замбал багшада мэндые хүргэе. Мүнөө тайзан дээрэ 15-най сар. Балданцэрэнэй Баттувшин. Халуунаар угтая. Буряад Уласай арадай артист. За, үшөө дахин альгаа ташая Балдансэрэнэй Баттувшин. Та бүхэндэ энэ үдэрэй амгалан ерээд, дүүрэн жаргалтай, түбшэн амгалан ябуултугай гэжэ үреэе. Баттувшин. 1990-ээд оной һүүл багаар хоёр һарын туршада дуу хатарай Байгал театрта дуу хүгжэм заахаяа ерэһэн хүн, тиигээд лэ хорёод жэлэй туршада мүнөө энэ хуби заяагаа холбоод ябана. Балданцэрэнэй Баттувшин. Хүндэтэ манай нютагаархин, айлшад, энэ тайзан дээрэ Буряадай арадай артист, бүхы дэлхэйгээр мэдээжэ дуушан Бадма-Ханда Аюшеева гарахыень уриял. Угтагты, Бадма-Ханда Аюшеева. Аяархан холохонһоо арадайнгаа амые татангүй хүрөөд ерэбэб. Аба эжы танарайнгаа амархан мэндые мэдэхэ ерэбэб. Энэхэн холохонһоо эмнигэнгээ эршыень татангүй хүрөөд ерэбэб. Эжы аба танарайнгаа элүүрхэн мэндые мэдэхэ ерэбэб. Аяархан холохонһоо арадайнгаа амые татангүй хүрөөд ерэбэб. Аха эгэшэ танарайнгаа амархан мэндые мэдэхэ ерэбэб. Аюшеева, Бадма-Ханда Аюшеева, «Абумни». артист Бадма-Ханда Аюшеева. Үшөө дахин халуунаар. Хүндэтэ нүхэдүүд, иимэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэр зорюута зорижо ерэһэндээ ехэ баяртайб, намайе уриһандань ехэ баярлааб. Тиигээд энээхэн долгин гэгээнэймнай һайхан, энэ субаргын найр, ойн баяр тэмдэглэжэ байхадань, бидэ Шэнэхээнһээ ерэһэн буряадууд баһа оролсожо байхадаа ехэ энэмнай удха уулгатай гэжэ һананаб. Тиигээд эндэ манда Шэнэхээн буряадаа түлөөлжэ, манай урдаа хараха гээн түрүүшын Шэнэхээн буряад дуушан гэжэ Хитадай арад гүрэндэ суутай болоһон Нумаа багша дуушамнай һуужа байна. Жамбал манай эмшэ һуужа байна. Тиигээд сугтаа иигээд энэ һайхан, энэ баярай үдэр таанартаяа иигээд уулзаад байхадаа та бүгэдэндэ, бултандатнай һайхан бүгэдые хүсэн мүрөөгээд, иигээд дахин иимэ һайхан уулзалганууд үшөө олон байхань болтогой гээд үшөө нэгэ дуу дуулахаа һананаб. «Тэнгэриин долоон үбгэд». Аюшеева. Зэ, хүндэтэ нютагаархид, энэ үдэрнай, энэ үдэшэ иигээд лэ арай түргэн үнгэржэ ябажа байна лэ даа. Та бүгэдэ зүрхэ сэдьхэлээрээ шэнгэжэ байхатнай би хаража байнаб. Зэ, тиигээд лэ энэ үйлэ хэрэгэй гол эмхидхэгшэ, манай багша Табадоржо Цыденович Дашицыреновай хүбүүн тайзан дээрэ уригдана. Олзын хэрэг ябуулагша, Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг Мүнхэ Табадоржиев. Зэ, хүндэтэ нютагаархид. Нэн түрүүн энэ гоё артистнуудые хаража байхада, эмхидхэгшэ зоной зүгһөө халуун баярые үргэнэбди. Тиигээд байхада Бадма-Ханда Аюшеева, Бат-Түбшэн хоёр аяар Америкын континентдэ ошожо, Карнеги Холл гээшэдэ хэды дахин дуулаһан, дэлхэйн арад зондо гоё хоолойгоо мэдүүлжэ, тэдэниие гайхуулһан, ехэ дээдэ сэгнэлтэ абажа, хэды дахин уригдаһан иимэ үндэр зиндаатай артистнууд гээшэ ааб даа. Тиигээд манай нютагта иигээд ерээд байхадань, үнэн зүрхэнһөө альгаа гамнангүй ташажа, баярые хүргэхыетнай уряалнаб. Тиигээд байхадань, хажуудань хэлэхэдэмнай, энэ манай нютагай Согто-Хангилай дуушан Мүнхэ Батомункуев. Манай Согто-Хангилай мүнөө байһан дуушадай эгээл талантливо ургажа байһан дуушанай нэгэн гэжэ тоотой. Тиигээд байхада энэ мүнөөдэр концертыемнай музыкальное сопровождение хэдэг Зүдхэли нютагай звукооператор, композитор Даша Цынгуев. Даша Цынгуев, наашаа гаража харагдыт. Даша Цынгуев баһал өөрөө дуу дууладаг. Иимэ зон байна. Тэрэнэй хажуугаар энэ манай Шандалиин бэшэшье түрэлхидые, ерэһэн айлшадые ерэһэндэтнай халуун баяр үргэнэбди. Тиигээд манай нютагай предпринимательнүүд, залуу хүсэтэй, мүнөө ошон дундаа ябаһан Жамбалдоржиев Түмэн Цыдыповичай бүлэ, Дагбаев Баяр Гомбоевичтанай бүлэ, Цыденов Валентин Ильичтэнэй бүлэ, Дагшаев Эрдэни Даштандуковичтанай бүлэ. Вот. Үшөө хажуугаарынь хэдэн Дашабалов Бата Цыдендоржиевич, тиигээд Батожаргалов Галсандоржо Дашицыреновичай хүбүүн Батожаргалов Баатар Галсанович бүлөөрөө, эдэмнай эгээл ехэ нэмэри туһабари оруулжа, энэ гоё мүнөөдэрэймнай концерт, уншалга гээшэдэ нилээдгүй ехэ нүлөө оруулһан зон байна. Тиигээд энэ гараһан номнай «Долгин гэгээн» гэжэ ехэ яаралтайгаар гараа. Юундэб гэхэдэ, энээхэн юбилейнэ событиин үрдихэ гэжэ гарахадань, тэндэ, может, дутуу дундашье байжа болохо, шэнэ ороогүй материалнуудшье байжа болохо. Тиихэдэнь тэрэниие хэзээб даа нэгэ дахин дополнительно второе издание гээд гаргахадаа, үшөө нэмэжэ мэдэгдээгүй байһан материалнуудые суглуулха байхабди гэжэ һанагдана. Тиигээд та бүхэндөө үнэн зүрхэнһөө элүүр энхые, һайн һайханиие хүсөөд, иимэ нютагаймнай боложо байһан найр нааданда хабаадаһандатнай үшөө дахин ехэ баярые хүргэнэбди. Баярлаа. Ой, хүлисэгты. Тиигээд энэ бүхы концертымнай ведущий Бальжинима Баторович Дамбаевые танижа байгаа гүт даа? Бальжинима Баторович Дамбаев гээшэмнай мүнөө үедэ Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин ведущий, журналист. Ородшье, буряадшье хэлэн дээрэ али тагши гоёор интервью абадаг, бүхы бэрхэ журналистнуудай эгээл бэрхэ хүниинь гэжэ тоотой. Бальжинимадаа баһал ехэ баярые хүргэнэбди ерэһэндэ. Зэ, мүнхэ, баярлаа даа. Зэ, наадаяа үргэлжэлүүлэе. Бэдидэй Дандаксаран, Мүнхэ Баданкуев, «Ерэхэ яагааш». Мүнхэ Баданкуев, Бэдидэй Дандаксаран. Бэдидэй Дандаксаран. Би иигээд зогсожо ябаа. Лхагцырен. «Байгал» дуу хатарай театрай солист. Энэ Бутидэй Дондок-Сэрэн хадаа энэ манай Буряад уласта нэгэ ори ганса тиимэ тон ёһотой буряад арадай дуунуудые гүйсэдхэдэг дуушан гээшэ. Альгаа ташая, угтая, Бутидэй Дондок-Сэрэн. Һайн даа. Урилгаад та бүхэндэ иигээд «Адуушан» гэжэ дуу гүйсэдхэхэмни. Һайн даа. Бутидэй Дондок-Сэрэн. Үдэтэй далитай жэгүүртэн гэжэ. Энэ дуунай үгэниинь һаа иимэ үгэтэй ха юм. Үдэтэй далитай жэгүүртэн үүлэн доохоноор далдарна. Үндэгэеэ тэнжээгээд ерэхэдэнь, өөрын нютагаа хүрэхэ аргамшьегүй гэжэ. Тэрэ үедэ тиигээд элдэбын саг байжа болоо юм. Тиихэдэ энэ шубуун хабар намар шубууд урагша хойшоо нүүдэлжэ суудаг гээшэ. Тиихэдэнь энэ шубуун бараг иигээд хойшоо ошоходонь, һөөргөө иигээд бусана ха юм даа, намар болоходо. Тиихэдэ энэ шубуун минии нютаг хүрөө байха ёһотой гэжэ һанаад дуулаһан дуун. Тиигээд энэ шубуунтай би үгэеэ ойлгосолдожо, өөрынгөө нютагай байдалые хүрэхын аргамнигүй гээд, тиимэрхүү дуун. Тиимэхэдэ, жэгүүртэн, та бүгэдэндэ энэ дуугаа дуулажа үгэхэмни. Үдэтэй далитай жэгүүртэн. Набанда нүгүүр далдаралгалхагэл, дальбарайгаа тэнжээхэгэл дасан сүмэеэ һураха юм шаргагамгүйл. Хүндэтэ нютагаархид, энэ Долгин гэгээнэй ном гээшые хэе гэжэ намда хандаһан сагынь намар һэн, намарай һүүлээр үнгэрөөд лэ, шэнэ жэл болоод лэ, саанань Сагаалган үнгэржэ байтарынь лэ, саагуурынь лэ аймшагтай ехэ ондоо хэрэгүүд эхилээд лэ, энэ номоо диилэжэ ядашадал нэлээн халта мэгдэн татан алдаха саг болон алдаа, но тиигээшье һаа баһа тэрэ хүн зоной иигээд электронно адрес юумээр, материал юумээр эльгээжэ байхадань. Тиигээд энэ номнай бүтэхэ һэн 17-до иигэжэ оншолго юумэндэ номоо гаргаад байха ёһотойбди гэхэдэнь лэ, одоол үхибүүөөрөө шармайжал, үдэшэ һүниндөө шуужа байжал, ном бүтөө гэжэл би һананаб. Но тиигээд саанань Цырен-Дулма Базаровна хэлээ гээшэ ааб даа, өөрөө номой автор гэжэ тоолоно гээшэ бэзэ даа, мүнөө болоходо. Тиигээд лэ авторынь гээшэ ааб даа, тиигээд тэрэ хэрбээ үшөө юумэ нэмэхэ яаха юумэнэй байгаа һаань гээд баһа Мүнхэ Табадоржиевна баһа хэлэбэ. Үшөө нэмэхэ саг болохо гэжэ хэлэбэ даа. Тиихэдэнь баһа энэ хэды юумэнүүд суглараа, үшөө саашань номоо үргэлжэлүүлэе гээд ерэшэхөө байна гээшэ гү даа гэжэ һанажа байнаб. Тиигээд. За, тиигээд энэ Долгин гэгээн гээшэмнай иигээд минии иигээд ном дээрэ хүдэлжэ хаража байхада, вообще энэ урданай буряадаймнай, нютагаймнай ламанар гээшэ, тэдэнэй бүхы амидарал, бүхы биографи юумыень харахада лэ оройдоо аймшагтай хоморой фактнууд байдаг байна. Оройдоо урданай зоной тэрэ яажа нэгэ фотографи буулгуулһан байгаа юм бэ гэжэ һанахаар нэгэл харташхатай юм шуу даа. Тиигээд лэ энэл юумэ суглуулха гэхэдэл, материал юумэ суглуулхадал ехэл хэсүү байдаг байна урданай. Жэшээнь, бидэ Хамба лама хэлэхэдээ табан хүбүүдтэй гэжэ хэлэдэг тэрэ. Тэрээнэйнь Лубсан Чойбсан, Лубсан Балжир гэжэ байгаад лэ, эдэнэй юумэ бэдэрхэдэл оройдоо олдохогүй юм шуу даа. Юумэ Намнанай багшаһаа эхилээд лэ. Тиихэдэнь лэ яахаб, байһан лэ хүнэй һанаһан лэ юумэнүүдынь абаад лэ хуу бэшэхэ юм бибди даа. Тиигээд лэ саашадаа иигээд Долгин гэгээнээ тахижа, һанажа байял даа. Тиигээд лэ саашадаа үшөө номой гараа һаань уншана бэзэт. Энэшье гээшэ номоо анхаржа уншана бэзэт. Тиигээд лэ саашадаа ехэ хатуу хардаа диилдэжэ ябангүй эхэнэр лэ нютагайхид. Саанань бэетэй зонуудһаа ехэл журамтайгаар ябаха гэжэ оролдоёл даа. Эхэнэр юумэндэ шунахайража ябахагүй. Тиигээд саадтайнь баһа нэрэ солоёо дээшэнь үргэхэ гэжэ хүндэ хулгай, худалаар хэлэжэ бү ябаял даа гэжэ уряалнаб. Саадтайнь нэрэ солодо бү шунахайража, эд зөөридэ шунахайража баһа бү ябаял даа, баһа хэм юумэнэй хэм соонь ябаял даа. Иимэ шуу уншажа байхадал захяанууд байдаг лэ даа. За, һайнууд даа. Хүндэтэ Баяр Дабаевич, манай Шандали нютагай зүгһөө бидэ танда аргагүй ехэ баярые хүргэнэбди. Һайн даа. За, найр наадаяа үргэлжэлүүлэе. Хүгжэмынь Даша Сэнгуевай, үгэнь Сэсэгма Бальжинимаевагай. Захяа дуун. Мүнхэ Батомункуев, угтая. Мүнхэ Батомункуев. Анханай нютагаар яахал гээбши, аянтай Сүнтэйн сэгнэшэ. Анханай нютагаар яахал гээбши, аянтай Сүнтэйн сэгнэшэ. Сэбэрхэн дуугайшни Сэлэнгэнэ, сэхээ хэлэдэггүй гэжэл дуулаа. Сэлэнгын агайнь яахал гээбши, сэдьхэлэй хани сэгнэшэ. Сэлэнгын агайнь яахал гээбши, сэдьхэлэй хани сэгнэшэ. Баталһан гансашни маргаашан найгаа, бардамхан зантай юм гэжэл дуулаа. Баргажан Яруунаар яахал гээбши, баяртай Сүнтэйн сэгнэшэ. Баргажан Яруунаар яахал гээбши, баяртай Сүнтэйн сэгнэшэ. Альгаа ташыт. За, хамта дуулахамнай. Урилхан ороной уужам хаанда бусаараа илгараад яахамнайб даа. Гурбан аба эжы үгы юм даа, бултанай жаргатай нютаг юм даа. Гурбан аба эжы үгы юм даа, бултанай жаргатай нютаг юм даа. Мүнхэ Батомункуев. Это что за голос? Хүгжэмынь Баяр Бададоржиевай, үгэнь Сэсэг Бадмаевагай. «Эжыдээ». Бадма-Ханда Аюшеева гүйсэдхэнэ. Шэнэхээнэй хэтэрхий гээд хуу. Шэнэхээнэй. Аша Сэнбүев. Манан соо хүшэрһэн сагые баталһан, үндэрхэн бэшэгтэй, үндэрхэн наһатай Агамнай. Иимэ халуун альга ташалгаар таанадые угтан абаһанда аргагүй ехэ баяртай байнаб. Таанад өөрынгөө һайхан халуухан энерги намда дамжуулжа, ехэ хүсэн шадалтай болгоот. Тиигээд энэ һайхан хадатайшье, уулатайшье, һайхан үндэрнүүдтэй, энэ һайхан Шандалиин нютагаархид, үгышье һаа ерэһэн хажуу ойрын нүхэдүүд, таанадта ехэ һайхан бүгэдые хүсэн үреэхэ дуран хүрэнэ. Энэ байһан нютагтаа булта баяртай, жаргалтай, үнэр баян боложо, иигээд булта һайнууд һуугыт даа гэжэ хэлээд, буряад арад зомнай олон болог, буряад хэлэеэ үшөө улам хүгжөөе гээд, энээхэн «Буряад хэлэмнай» гэжэ дуу бэлэг болгон барихамни. Хайшаг эжымни намда заажа үгөө «Ёһо байха» гэжэ дуу. Тэрээхэн дуу. Тиигээ һаа, дуулажа үгэхэ. Үүрэй сайхын урда хаантайл, үндэрхэн толониинь эгэжэ байхагүйл. Үелээд ябахын урда хаантайл, үльгэрыш сансадаг ёһо байхагүйл. Наранай гарахын урда хаантайл, намжаахан толониинь эгэжэ байхагүйл. Найдажал ябахын урда хаантайл, намтарыш сонсодог ёһо байхагүйл. Намтарыш сонсодог ёһо байхагүйл. За, баярлаа. Һайн даа. Үшөө. Бидэтнай орой поездтэйбди, тиигээд хожомдохоо баһа һайнабди, үглөөдэр. Ой. Гурба дахин удхая. Балдан Цыренаева, Тагшаан, Бадма Хандаевич.